Ma ke hala nui i loko o ke pan e la kona manao hanu ino ia akula nui gu, hoi mai la ua kai tu ana huhula, a humalamali ia akula nui gu. I aku la ia ia akula nui gu. O ka hakaka, ka huhu, ino holoha, i hakaku hohanau, he kai tu ana, he kai kana. Kono mai la ua kai tu ana la ia akula nui gu, i hoi i ka hale. E aku la ia, i manao ana hi o ai o. A komo laua, i loko o ka hale, ia wa, i rihai ua kai tu anu elu i ki pani o ka wahu o ka lua o kamunania. Lala mai la ua kai tu ana la ia akula nui gu, a ki olu aku la i lalo o ka lua, malela laku i manao ai, me ko akula nui gu. Moku nu ai i ka hal anu o, akula nui ku i loko o ka lua o kamunania, a mi ka loa anu o ka pono ia ia malela. Mani i kai kaku i ka poi ino o akula nui gu, a mi kona pakul anu i ka me ka kona kai tu ana kuhu, aloha o. A hal o akula nui ku i loko o ka lua, ka hia i o ua kai tu ana huhula, pene. I, kamunania i, ia mai ko i la, i ia mai. Ia ia i ka hia ana, talo mai la ke ka hi kai tu anu o akula nui ku hi kai kua anu aloha ia ia, ka hia i o la ma I ka got wahu o lost ka already. lua. I, kamunania i, mai i mai. Oi, o tomu puna mai, na o akula nui ku ilil akula. Ma kia hal anu o akula nui ku, ua oli oli loa kona po kai tu ana huhu ia ia, no kona me kana, i manao ana la ko ua, me kai o no o akula nui ku. Ma kia hal anu o akula nui ku, manao laku, ua lio kona kapu ai mi o, ua nil ka alelo, huli nua ko laku makua kan malunu ana, ua lilo ai mi o loa. A hal o.